Lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 11 pan 19 ciang. Tu-in nangma kiangah kei kong paita ding a, hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi hangin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min vanglian tawh amaute na kem in. Amaute tawh ka omkhop laitakin nong piaksa mite nangma min vanglian tawh ka kem zo a, amaute ka cing zo hi. Lai Siangtho a tangtun nadingin amaute lakah kisiatna pa khat lo ngal a dang khat beek kisia lo hi. Ahi zongin tu-in keimah in nangma kiangah kong paita ding hi. Keima lungdamna amaute sungah a kicin nadingin leitunga ka om lai-in keimah in hih thute ka gen hi. Keimah in na thu amaute ka pia khin hi. Keimah in leitung tawh ka kipawl loh bangin amaute zong leitung tawh kipawl lo uh ahih ciangin leitung in amaute a mudah hi. Amaute leitung pan na lakkhiat nadingin thu kong ngen kei hi. Ahi zongin amaute kemin migilopa tawh a kipelh nadingun keimah in thu kong ngen hi. Keimah in leitung tawh ka kipawl loh bangin amaute zong leitung tawh kipawl lo uh hi. Amaute thuman thutak sungah na siangthosak in. Nangma thu in thuman thutak ahi hi. Nangmah in leitungah kei nong sawl mah bangin amaute leitungah ka sawl hi. Amaute zong thuman thutak sungah ki-apin a kisiansuah nadingun keimah in amaute adingin kei le kei ki-apin ka kisiansuah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.